Danki Riona. Dios proteha bo stem, un stem casi a bota mi yora. Y un Dios soberano, un Dios cu a crea cosnan bunita so, un Dios cu merece tur honor y gloria. Ta p'esey awe nochi nos tey. Y mi ta puntra Ercilia, bo ke bisa algo? Mi a mira bo para ta sma. Mañan Dios ke, mi kier a recorda un di tur no keda sin bini. Nos tin un capsula di salud. Hopi importante kon nos ta atendé ku nos kurpa. Nos tin e parti di salud ku ta pone nos sa kon pa atendé nos kurpa, kiko nos tin ku kome, ku tur esakinan. No lubidá mañan djeske nos tin un sita, bon? Danki Ercilia. Awor e ora sero a yega. E ora ku kada un di nos awenochi no ta desmayá. E ora ku mañan Dios ke, promé ku anochi sera ya nos ke ta kidan. Marka mi palabra, sigur sigur mi ta konvensí ku awenochi ta un anochi sumamente importante. Tin un hòmber ku Dios ta bai usa, e ta un instrumènt, e ta un aanwijzingsstok ku ta mustra na e bòrchi. Ta p'esei mi ta pidi un fuerte aplouso, no ta yama dilanti Setni Isidora. Kua ta bai splika pasobra ta poko hende por Setni. Danki ruman Robert, rumannan bo nochi. Bon bini. Anochi nos ta sumamente kontentu ku nos por ta akinan. Awe nochi prome mi kuminsá un bon siman. Prome mi kuminsá mi ke tin algun regalonan pa nos por kompartí ku mi rumannan. Mi kier a puntra ken ta esunnan ku a bin prome, prome bishitantenan. Ken ta nos prome bishitantenan? Hisa man rapidamente. Nos bishitantenan, e prome bishitante djawe anochi. Ruman Yvette, bo tin registrá e prome bishitante rapido? Esunnan sintá ei. Ok, nos tin nos bishitantenan huntu ku nos akinan. Awe nochi mi tin algu sumamente spesial. Esaki ta un kit di EHBO. Ok? EHBO. Mi ta punta un pregunta, porque mi ke gradisi e e muchanan. Tur hende haña nan regalo. Ok. Sobre nos ta mañan. Mi ta punta un pregunta relaciona cu e estudio di ayera. Anto esun cu contesta, mi ta kere cu nan ta bay gana e regalo bunita aki nan cu tin tur cos den dje cu bo por usa ora un hende haci su corta su pia, su man cu tur eseynan no. Si, mi ta kere bishitantenan so, si. Ok, e pregunta ta bisa asina aki, Unda e guera a kuminsá? Ok, importante! Nos mira ke nan un ocho pasa pa mi. Laga nos sabia pa nos mira kiko tin den dje. Ok, konta e nòmber, un ocho akinan, habia pa nos mira kiko tin den dje. Ok, Shaira, un aplauso pa Shaira. Mi ta sumamente atento, ta kòrda ku e guera a kuminsá den shelu, no bèrdat? Anto mi ke bo kòrda, no solamente el a kuminsá den shelu, pero ku e guera a sigui aki bou na tera. I ayer lo bo a ripará i bo a bin komprondé ku tin un guera spiritual ku ta tuma lugar rondó di nos, ku nos no ta na altura di dje. Pero e guera ku a kuminsá na shelu a sigui aki bou na tera. Dikon? Pasobra, e libro bo abri? Pasa e banda, pasa e banda numa. Si, ma e hombernan ki por habla ku nan. Kore pa e manda dama. Ok, si. E guera a sigui aki na tera, anto nos ta kòrda ku pa medio di desobedensia piká a drenta, ta bèrdat? Anto ora piká a drenta, ku Adam ku Eva bin engendrá yunan ku ta yunan di piká. Anto esei ta nifiká ku ami ku bo ta pekador. Esei ta nifiká ku ami ku bo no por skapa. Pasobra ami ku bo ta malu, nos a mira esei ayera. Pero mi ke bisa bo promé ke esei ku ke bo hasi? Nos tin ku buska un un martin ku klabu. Peitu ku martin. E ta goro bo sa kon e ta habri bo ta keme. Nan laga e kos ok. Wak un bonita laga nos saka tur hende mira ela kon nèchi kinan tin tur kos den dje. Mañana nos keda nos tin mas, ok? Nos mira kinan wak. Akinan, esaki ta un kos masha importante, no? Nan ta mira esaki, no? Ora bo tin doló di karganta, bo ta put'é den den bo freezer. Anto bo ta e ta bira friu bo ta ok bo ta bota na man tur kaminda nos tin guera awantiso na Kòrsou aki bo por us'el anto bo ta anke mira aki nos ta mira akinan kos tan bunito aki akinan ta yen anto mas aki mira aki mira aki ok esaki ta bo usa na karganta sumamente importante pa asina ei bo tin un bon salud ok esaki ta pa nos Judeska no. Shaira, eso se nos saludo de así. Ok, Shaira, cuando bin mañana nos quer tin mas premio. Ok? Ok, ke men di ku nos sa ku e guera kumsa den shelu, men bisa rumannan, anto ora ku Dios a ripara e kondishon di e ser humano, Dios a disidí traha un plan pa salba pekador. Nta dushi? Dios a traha un plan pa salba pekador pasobra nos ta pèrdí. Nos ta sin speransa. I aye nochi bo a ripará ku dor ku ora piká a drenta, nos nos ta tin mester di un Salbador. Pero tin un problema. Ku ami ku bo mester sa awe nochi ku ta solamente hende ku rekonosé ku nan ta malu, Dios por hasi algu pa nan. Anto esei ta e kos di mas duru pa e ser humano, pasobra mayoria bia e ser humano ta pensa ku e ta bon. Mayoria bia dor di e posishonnan sosial. Un hende tin un bon trabou, e tin un bon salaris, e tin un bon kas, e ta bai bon na skol, nos ta pensa ku nos ta bon. Ta e hendenan ku ta tira trago ta malu, no ta e hendenan ku ta hòrta ta malu, no ta esun a. Anto e rei nos ta mira ku mayoria hende tin hopi hende ta pensa ku nan ta bon. Pero Beibel a mustra nos ayera ku tur hende a peka i falta e gloria di Dios. Esei ta nifiká ku tur hende mester un Salbador. No ta importá koló, no ta importá rasa, no ta importá bo sekso, no ta importá nada, pero Beibel a bisa nos ayera ku tur hende mester di un Salbador. No ta importá ken bo ta, ku bo tin ku rekonosé ku bo ta malu i ku bo tin mester di un Salbador. Esei ta e plan ku Dios a traha pa salba hende. Anto, nos a splika e anochi ku Dios den e buki di Revelashon dieskuater, versíkulo seis te diesdos, e plan di Dios a bin kulminá den e mensahe di e tres angelnan. Ok, e mensahe ei ta e mensahe pa e e skuridat di es mundu, e mensahe di e ultimo dianan. Mi ke bisa bo, apesar di tur kos, nos ta bibando den e ultimo dianan di es mundu aki. Bisa esun ban di bo, e ultimo dianan di es mundu aki. E ultimo dianan. Nos ta bibando den e ultimo dianan. Anto esei ta nifiká ku e mensahe di Revelashon dieskuater, versíkulo seis te diesdos ta e mensahe di e tres angelnan. Anto e mensahe li ta e mensahe di evangelio eterno. E mensahe ta e mensahe di salbashon. Pa ken? Pa pekador. Anto e nochi nos ta bai na e di dos estudio ka nos ta bin mira kon e angel ta pasa rond i ta pasando akinan den e bario aki. Por ehemplo nos a pasa na Brionplein, Wilhelminaplein, tur e pleinnan nos a bai ku nos bek ku e angel a grita, awor el a bin grita akinan na Seru Fortuna Nobo. Pa bisa personanan den e bario aki ku tin un angel ta pasa i e ta grita un mensahe. Laga bo skucha. Nos ban screen e ultimo mensahe pa un mundu den skuridat. E ta bisa les number dos. Nos tin nos presentador awe nochi Elden. Bon bini. Bon bini. Ok. Laga nos ban rupa. Wak e ta bisa. E ora ei mi a mira un angel ku ta bula haltu den laira. E mester a trese pa e habitantenan di mundu, pa kada rasa i tribu, pa kada idioma i un i pueblo un mensahe, un bon notisia ku ta keda semper na vigor. El a grita ku stèm duru, Tene rèspèt di Dios i dun'é gloria. E angel ta pasa den valei, e angel ta pasa den barionan, e angel ta pasa tur kaminda na mundu. N'e momentonan aki, Grita duru, teme Dios i dun'é gloria. I akinan lo bis'el, e angel ta bisa, Tene rèspèt di Dios i dun'é gloria. Esaki ta un di e amonestashonnan serio pa e mundu. Pa bo komprondé awenochi ku e kos ta serio. Pa bo komprondé ku nos ta den un guera spiritual, ku e angel ta pasa i e ta bisa teme Dios i dun'é gloria. Esaki ta konta pa tur nashon, tur tribu, lenga i pueblo, no ta importá bo posishon, pa gobernantenan, pa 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 tur hende, pasobra Beibel ta bisa nos den buki di Revelashon 14, 6 te 12, E promé angel a bisa, Teme Dios i dun'é gloria. Ta importante awenochi e promé palabra di angel, Teme Dios, dun'é gloria, pa bo komprondé ta kiko e angel ke men. Pasobra wak tin hopi hende no ta komprondé kiko e men di teme Dios i dun'é gloria. Wak tin hopi hende ta bisa nan ta sirbi Dios, nan ta kana ku Beibel, Pero nan no ta komprondé kiko men di teme Dios i dun'é gloria. Awenochi bo tin ku komprondé ku e angel ta grita i e ta bisa rònt mundu. El a bin den e bario aki pa bisa habitantenan den e bario aki, Teme Dios i dun'é gloria. Apesar ku tin ora e no sa mes ku Dios ta grita, pasobra e ta bezig ku ku televishon, e ta bezig ku ku radio, e ta den e kosnan den mundu, i esei ta loke e enemigu ta hasi, e ta okupá nos mente ku nos no sa mes ku e angel ta bisa nos, Teme Dios i dun'é gloria. Mi ke bisa bo rumannan, studiadó di Beibel manera mi, ku sa e kos bon bon, ku ainda tin kambio por hasi den mi bida, mi ke bisa bo ku e kos ta serio. Wak, mi ke bo komprondé ku e kosnan spiritual ta bai yega na su fin i ku e mundu ta bai yega na su fin. Wak, tur señal ta mustra nos ku e kos a yega na final. Di e storia di es mundu aki. Wak por ultimo akinan, dos homber ta traha den un kompania. Nan ta hibando a kosnan pa trabou, a sali algun suheto i nan ta tira i mata un. Wak ta kosnan i señalnan di fin di tempu. Wak bo tin ku komprondé ku e angel ta pasa i segun ku e kosnan aki ta sosodé, E ta bisa nos teme Dios i dun'é gloria. Kisa e mundu kompletamente den skuridat. Wak, ora bo habri radio i televishon, nan ta hasi yamada pa fiesta na Club Pichel, Club Honoriano, tin unda, tin bingo, tin tur ku nan. E enemigu ta hasi hende okupá. Hasta kristiannan ta bisa bo awe ku nan no tin tempu.